Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Écoute, Fréhel, Damien, Marie Dubas en sont les vedettes. Mais incontestablement, Édith Piaf est la plus grande. Sous le ciel de Paris, paroles de Jean Dréjac, musique de Hubert Giraud. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur la neige faite pour eux. En 1930, âgée de 15 ans, elle quitte son père et chante dans la rue pendant que Simone Berthaud, dite Momone, passe le chapeau. Elle rencontre son premier grand amour, Louis Dupont, garçon livreur âgé de 18 ans. Tous les deux s'installent à Montmartre et ont une fille, Marcel, surnommée Cécile. Mon légionnaire, paroles de Raymond Assau, musique de Marguerite Monod. Je sais pas son nom, je ne sais rien plus. Il m'a aimé toute la nuit, mon légionnaire, et me laissant à mon destin, il est parti dans le matin plein de lumière. Il était mince, il était beau, il sentait bon le sable chaud. Mon légionnaire, il y avait du soleil sur son front qui mettait dans ses cheveux blonds de la lumière. À 23 ans, Édith fait ses premiers pas sur la scène de l'ABC, où elle connaît son premier triomphe. Elle quitte Raymond Assau et partage la vie de Paul Meurice, qui débute dans les cabarets en interprétant de façon lugubre des chansons gays. Quand les amants entendront cette chanson, c'est sur ma belle. Je t'aime plus, C'est sûr, tu ne m'aimes plus, ils pleureront. on ne s'aime plus. En 1944, Édith se produit au Moulin Rouge, où le tout jeune chanteur Yves Montand passe en première partie de son spectacle. Naturellement, il devient son amant. Yves devient une vedette du music-hall et débute au cinéma aux côtés de Piaf dans Étoiles sans lumière de Marcel Blisten. Cette chanson fut un tube international édité dans toutes les langues du monde. La vie en rose, paroles d'Édith Piaf, musique de Louis Guy. Des nuits d'amour à ne plus
plus finir. Un grand bonheur qui prend sa place. Des ennuis, des chagrins s'effacent. Heureux, heureux à en mourir. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Paulette reçoit beaucoup et propose à ses invités des randonnées à bicyclette. Marie-Belle, Florelle, Edith et Yves. Cette chanson a été inspirée par ces promenades. La bicyclette, paroles de Pierre Barou, musique de Francis Lay. Quand on partait de bon matin, quand on partait sur les chemins à bicyclette, nous étions quelques bons copains. Il y avait Fernand, il y avait Firmin, il y avait Francis et Sébastien. Et puis Paulette, oh oui. On était tous amoureux d'elle, on se sentait pousser des ailes à bicyclette. Sur les petits chemins de terre, on a souvent vécu l'enfer. Pour ne pas mettre pied à terre. De Jean Moustaki sur une musique de Marguerite Monod, Milord. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. En 1948, en tournée triomphale à New York, elle vit la grande histoire d'amour de sa vie avec le boxeur Marcel Cerdan. Elle compose avec Marguerite Monod l'hymne à l'amour et le chante pour la première fois en septembre 1949. Prémonition. Le 28 octobre 1949, Cerdan meurt dans un accident d'avion en venant la rejoindre. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Nous aurons pour nous l'éternité dans le bleu de toute l'immensité, dans le ciel, plus de problèmes. Mon amour, crois-tu qu'on Les amants d'un jour, paroles de Claude Delecluse et Michel Sandlis, musique de Marguerite Monod. Et dans ce décor banal à pleurer,
corps contre corps qu'on les a trouvés. On les a trouvés se tenant par la main, les yeux refermés vers d'autres matins, portant le soleil. On les a couchés, unis et tranquilles, dans un lit creusé au cœur de la ville. Et je me rappelle avoir refermé dans le petit jour la chambre. En 1953, devenue dépendante de la morphine administrée par les médecins après un accident de voiture, Édith Piaf entame en vain une série de cures de désintoxication. Elle soigne une polyarthrite rhumatoïde à haute dose de cortisone et se réfugie dans l'alcool. À cette époque, elle devient une immense vedette de music hall aux États-Unis, chante à guichet fermé au Carnegie Hall de New York et fait une tournée triomphale en Amérique du Nord. Padam, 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 paroles d'Henri Conté, musique de Norbert Glasberg. Un jour cet air me rendra folle, 100 fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi et sa voix couvre ma voix. Padam, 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 des vêtus en voilà par paquet, et tout ça pour tomber sur vos coins de la rue, sur l'air qui m'a reconnu. Suffoquant sous le soleil et sous la joie, et j'entends parmi les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. En 1962, de nouveaux jeunes talents fréquentent à leur tour le 67 boulevard Lannes. Et parmi eux, Théo Sarapo, un jeune grec qu'elle épouse le 9 octobre de la même année. Il a 26 ans, elle en a 20 de plus, mais elle l'aime. Non, je ne regrette rien. Paroles de Michel Vauquer, musique de Charles Dumont. Rien de rien, non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, Ça commence avec toi. Juin 1963, espérant que le climat de la Côte d'Azur aidera Édith à guérir, Théo loue une villa au Cap Ferrat. C'est une erreur.
trop de monde, trop de soleil. Puis à Mougins, dans la montagne, proche. Et enfin, à Place Cassier, au-dessus de Grasse, où elle meurt le 10 octobre 1963. 6 heures après cette annonce, son ami Jean Cocteau, avec qui Édith entretenait une correspondance suivie, meurt à son tour. Apprenant la nouvelle, il avait déclaré « Je n'ai jamais connu d'être moins économe de son âme. Elle ne la dépensait pas, elle la prodiguait. Elle en jetait l'or par les fenêtres. » C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer parfois. Des fois je voudrais crier, car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais et me quittais pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. C'est fou ce qu'il me disait, comme joli mot d'amour, et comme il le disait. Mais il ne s'est pas tué, car malgré son amour, c'est lui qui m'a quitté. Non, sans dire un mot, parce que des mots, il y en a tant, il y en a trop. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier, car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais et me quittais pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. Et voilà qu'aujourd'hui, ces mêmes mots d'amour, c'est moi qui les redis. C'est moi qui les redis avec autant d'amour à un autre que lui. Je dis des mots, encore des mots, toujours des mots d'amour. C'est fou ce que je peux t'aimer.